Muhammad Alfi, putra dari Bapak Merdu anak dan saya Gondanglegi Malang. Muhammad Merdu, putra dari Haji Kosim dan saya Gondanglegi Malang. Amin. Ganjaran, Gondanglegi, Malang. Juli, putra dari Bapak Saifu, Ganjaran, Gondanglegi, Malang. Muhammad Fawaid, putra dari Bapak Nuryasi,
Gondanglegi, Malang. Muhammad Rafi Akbar Putra, putra dari Bapak Muhammad Ansori Ganjaran, Gondanglegi, Malang. Sayyid Muhammad Khalid Rizik Al-Hamid, putra dari Habib Ismail Al-Hamid, Ganjaran, Gondanglegi, Malang. Muhammad Arif Firmansyah, putra dari Bapak Masud Ganjaran, Gondanglegi, Muhammad Attar Fariduddin, putra dari Bapak Muhammad Hasan Ganjaran, Gondanglegi, Malang. Muhammad Ibni Hidayatullah Al-Hambali, putra dari Bapak Muhammad Ganjaran, Rizki Wahyudi, putra dari Bapak Al-Mahdi Ganjaran, Gondanglegi, Ganjaran, Gondanglegi, Malang. Ilham Afif, putra dari Bapak Muhammad Said Ganjaran, Gondanglegi, Malang. Muhammad Ainul Yasin, putra dari Bapak Muhammad Yusuf Fuadi, putra dari Bapak Rahmat Ganjaran, Gondanglegi, Ubaidillah, putra dari Bapak Abdul Halim Ganjaran, Gondanglegi.
siswa Madrasah Ibtidaiyah Raudlatul Ulum Putra dengan jumlah 44 wisudawan tahun pelajaran 2019-2020. Kepada Al-Mukarram Pesantren Suami diaturkan untuk mengambil posisi di dalam baca bersama.